Abisa wa urimi kauntine ya Tharaka Nithi niwe Kimathi Njeru ni atarite arimi ba nguku gutonya kiri biashara ya irima ri na mugambo jwa Chomba Agribusiness. Kimathi augite arimi babati gutegera uria bombikia kugunika na urimi bubu. Ta buria tukumenyithua ni mwandiki wetu wa nteto Martin Mugambi, arimi baba ni boritwe kinya kuthomithia bangi mauritani jaria bagwatite kiumia kimwe ntere cia Marima. Akiaraniria na andiki ba ndeto nyuma ya kithomo na arimi ba nguku, muruti wira munene wa urimi ndeni ya thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi twe Kimathi Njeru, auritie arimi kuringa biashara na urithi bwa nguku, indi ti kwaiga nguku nontu bwa kwagia bwa kurutha. Na ata bota kurima urimi bwa nguku bwa bukomba gubaukiria? I kilimo biashara. Iri enterprise, ti business. Batigatigwa bai busy mono kwiga nguku, lakini nguku itakumareta mapato. Uguo bariga nguku ira ikabaretera mbio thamana. So, na kwogu nituma kwona tukibathomithia kuuga bari na group. Kimathi augite bakaya gwikira na nkinya kwinyiria kiri urimi na biachara ino cia urithi bwa nguku bukabaukiria na nkinya kubaguna. Group baya bari amwe kenda riria bagetia kithomo kuuma kwa thirikari kana akiema baba bangi, akiema baba bakomba kuuya bakethira antu baingi, na bakomba kubathomithia kinya u mantu ma ndawa, ndawa yaretwa, ukorwa ndawa iria itigutegwa untu igatumika nguku cia antu baingi na ikiumba gutethia bantu anene. Akiongera augite, ibwega gutambia kana guteyanira kirira giku banenkeretwe kia urithi bwa nguku, kenda kuguna guntu kura kungi na antu baku. Wigue ndeni ya kilimo biashara kana urimi bubu bwa kumba kurutha biashara, wigue twina youth kwa wingi, twina ekuru kwa wingi, na antu arume batigatigwe nyuma. Kenda riria jamii igaukira, kana Tharaka Nithi County igaukira, yumbe gukira turi amwe. Tukumba kubathomia nkuruki ugu, kwamba riria bakibangira, babangire gwikuria bo bongwa, na baumbe gukuria baa bangi, gukurukira kubandika, kana kinya kubathomithia. Tukuba encourage mono kana kuboneria baumaga babata kithomo giki, bathi bathomithie baa bangi, bathomithie na ikundini, bathomithie na ara micemanioni, kenda antu baa bangi kana arimi baa bangi ba Tharaka Nithi boona kwona mufano mwega na bomba kweregwa ikubatia rutha untu bwega nkuruki, kenda kana mbio bota gukiria nkuruki, kenda gwatwe maciaro makugana, kana gwatwe na value addition ikugana, kana kinya kwi baba gwata kwa bena bakirutha services cia transportation njira cingi mwanya mwanya, lakini bakomba kurukira baba bakona baba bangi bakiinvest in transport kwa agriculture, ka agriculture product, bakagwa wina wiru bakomba kututetheria kana gusupport. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.